Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzan. Bismillahir Rahmanir Rahim. E Arakan Kaladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái en bála asó buli yore. Yián to ekkán RFA Media Borma zubanor hóbor. Hóbor yián añí onoráre yar age hoilam de asé, hás gorí Champion e Lachú hoódde cóor. Champion e Lachú cóoror de asé, Kokang party ókkole MNDAA hoódde party íba ítara kobza gorí félaiye. Kobza gorí baade goto giyói de January maze de asé, lorai tiya gorí buli hoi, Cina de asé, dakil diye de asé, lorai tiya gorí gere. 3 mac baade aijja April or 22 tarik 2025 din e party, ziba Kokang party zennú asé, íba aijja Lachúttu neeli giyói. Cina de asé neelai diyóre, aijja April or 22 tarikor din military aiyé goillé, abbar military kobza maze di félaiye. Hone ín gorí diyé de, Cina mazottu goli yore. Buijjó né? Ziba Kokang party asé, MNDA hoódde party íbaye Lachúre kobza gorí félai, fura cóorre kobza gorí félai. Buijjó né? Te kobza gorí félai de asé, goto January lóti Cina de asé, lorai tiya goró, ói Cinar order loi tiya goráiye. Aijja 3 mac baade asé, ek party zin kobza goijjíl, ítara neelai di, ítara neeli zagói foijjé. Military zaiyóre de asé, abbar inore kobza gorí félaiye, aijja goijjé goi, yar mottó. Toi ítara yar age edún lorai goijjé, edún giya goijjé, ín bekkún borbad. Buzón né? Ín bekkún Cinar ek hoór maze bekkún hótom. Buijjó né? Te nizottú aró leké de 50 cán foijjonto gari buli. 50 cánottú hom no óibo, gari ókkol de asé, beinna cóor lóti aijja cúru goijjé de, Lachúr maze golor bidire. En hoiyóre, oi Lachúr de asé uggwá cóheriye, RFA Mediare hoiyé, en hoódde. Te hoi, zai, zibáye hoiyé be hoódde hondilla, hoódde beca beci gari ókkol hoódde dehá zar hoódde ere Lachúr maze golor gai de. Hoódde 45, 50 cánottú hom no óibo, gari ókkol de asé ere golor gai. Hoódde garir uore hoódde maincór dóilla cokol cokol hoódde nilam nilam ke ostor ókkol asé en hoór. Manúic hoódde tiyai dekíba no dile nila hoódde, cokolor hoódde, giya ostor ókkol dehá zar. Bout dóilla boilla de asé, ere ostor ókkol asé. Hoódde, ítara de asé aijja Lachúr maze de asé, 45 cán, 50 cánottú beci gari ókkol golor gai en hoór. Te zin aijja de asé, gari ókkol zin de asé, golor gai. Kokang party neeli zai gore military gari zin, military gari ókkol zin golor gai. Ere de asé, themma honi honi hoi fare né? Ebbare akiri hóraf fin. Tinnúa themma golai diye military torfóttu Lachúr maze aijja. Uggwá themma óiye de 33 nombor themma, ar uggwá 99 nombor themma, ar uggwá 77 nombor themma. Ebbare akiri hóraf fina. Dine Arkanor zominor maze Rohingyare genocide goijjé de ei themma hína. Ei tinnúa themmare bóle ere golai diye en hoór aijja. Buijjó né? Lamattú aró beci lekí ajar de asé, Lachúr maze zin ar oinno oinno de asé, ítara bagi ókkolor MNDA de asé, gáñthi ókkol asíl, ítara yó de asé aijja akiri neeli zargói, oinno zagattú neeli zargói ítara. Ela Cinar order. Buijjó né? Te aró nizottú leké de, Cina hókumote de asé, mazottu goli ore de asé, ítarare, goto giyói de January 28 tarikor maze bóle, uggwá meeting gorí ore, dini torfór loraire bóle tiya gorail diye. Tiya gorail aijja 3 mac baade, 3 mac baade de asé April or, aijja solar de April or 22 tarikor din, 2025 din, MNDA hoódde party híba de asé Lachúttu neelai di félai, military ókkol de asé, ere abbar golai di military ókkol kobza maze di félai, hone Cina yián hoór. Hotá buijjó né? Lamattú aró beci lekí, te Cina de asé, ere ki goribo? Office boibo bóle Cina. Cina bakaida ere office boibo. Mani Borma hókumotor military óibo, Cinar de asé, icára óibo modot diri. Cina de asé, bekkín salaibo diya. Buijjó né? Hókumot Cinaye goribo, military óibo de Bormar military. Buijjó né? Lekin ain kanun óibo de Cinar ain loi diri. Tóile iín aró beci lamba lekí, añí lamba no zai, mor bái zara fori sano, zara Burmese buzó, onora fori so, hakikot ore buzi fariba. Toi mor bái iín óiye de Champion e Lachúr mamala. Champion e Lachúre de asé, Kokang party ye saf gori kobza gori félai. Zendilla Moge Arkanore kobza goijjé, endilla kobza gori félai. Cinaye de asé goto Januarir 18 tarikor maze tara dinin bor military adde Kokang party re matai meeting goijjé. Tuáñra lorai tiya goró. Tiya goraiyóre baade 3 mac aijja, 3 mac baade Lacúttu bagi party gín bekkún nelai di félaiye. Tuáñra zogói, ar yián military di félo. Buijjó né? Eduggún mori baade aijja magi ókkolore duñrai di, magi ókkole Sinar icárar baáre zai no farer. Kiyólla in Sinaye gorá fare, Sinar icára loi sole, bekkún Sinaye modot gore, bagi inoré. Buijjó né? Ar dhákottu military gom Sina. Baade bekkún hótom gorí, edún moijjé, edún jahannamot giyé, bekkún hótom gorí, taráttu ende hát dui neli zagói, buijjó né? Hé, gaththí loi, fithi loi, military aiyóre de asé, dóilla boilla hátiyar ókkol, ostor ókkol loiyóre, 50 cán tún hom no óibo de gari aijja goilló de, buijjó né? Aró beca beci gola laibo. Buijjó né? Iín óiye de Sinar uggúa kéla. Iín óiye de Sinar de asé uggúa game kéla. Te ham yián goijjé hoótte, ekkán sual uçé. Min Aung Hlaing-e Sinar loiyóre de asé, ar ebbar noiya gorí giyé, dui muaida goijjé, yar age dekí onora Min Aung Hlaing de asé Sina maze giyé de. Ei bam maze muaida gorí ar hami gorí ailé de. Hotá buzón né? Tóile ekkán jinis buzá foredde añára Rohingya ókkolottú. Arkanor zominore Moge kobza gorí félaiye. Añára buzí de Moge fai giyé, Mogor hókumot ói zaibo, Mogor dec ói zaibo, wagaira wagaira. Iín honódin ói no fare. Military honódin ói no dibo. Honódin ói no fare. Iín ekkán ekkán ite dóijje de iín Sinare hátot loi sáf gorí gorí aiyóre akérottú ódode itarare Mog baginore dóribo. Iínottú ódode lacóttu zendilla kónga fañittú dá foijje. Mog baginottú Arkanor zominottú sáf gorí hát dui dá foribó, moijjé de, fuitte de, iín bekkún jahannamot giyé de, iín bekkún bekar zaibói de. Endilla óibo de yián dehá zar, yiánottú sobob yián uçé. Hotá buzón né mor? Baki Rohingya ókkole báfa sinta gorí só. Mog bagire salam goródde, imam manódde, ítarattú yó báfa sinta hotá yián. Ítara ki zindigilla gorí faijjé de, ítara ki kobza gorí Arkanot rai faribó de, naki no faribó de? Yián onora iín bekkún buzí ailiya, e lacór mamela iínore Sinaye ki gorér hoódde jinis yián buzíle, Arkan yián mani tuli faribó, hotá buzón né? Toi akérottú yián hoiyum bái, añára Rohingya óilde musolman, añára óilde mozlum koum, añárattú ekkán lamba dou do suli do no rakí ni. Aste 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 hári loite loite hókkan hári loiye, meçi hári loiye, zomin hári loiye, Rohingya hoódde nam yián hári loiye, ekkán añárattú dou suri do hátor maze no raké, añárar zubane hoibálla añárar koumi namman do hári loi félaiye ítara. Buijjó né? Akérottú genocide gorí añárare decóttu duñraiyé, buijjó né? Te añára musolman hísabe añára etó kessú gorí no fari, añárattú dóribolla dóri no accíl, te ebolla sai no accíl. Endilla gorí, mojbur gorí baade akérottú añára genocide gorí. Aijja Bangladecor zominor maze 7 bosór. Edún Rohingyar bútore musolman hísabe uggúa imandar banda nai. Hámaká asé. Añárar maa boindore, añárar gura gura fuaindore, engorí zulum goijjé de. Gottú uttú añí buzái dim ehón. Tóile ere bútore, Rohingyar bútore uggúa imandar banda nai. Rohingya ókkole Allar hañsé hát tuli dua goijjé de, yiánor borkote, incállah, biiznillah, muúmikká Rohingyar mosala yián ki óiyo, aiyó hoódde jinis yián. Rohingya koumor murubbi no goilleyó, oinno koume óile, Allaye oinno koumor di óile ham yián loi, Rohingyar mosala yián hal goribo sai, incállah, biiznillah. Lekin añárattú Allar uore ekin bicác táka foribo, Allar nobi hoiyé torikar uore añárattú ham gora táka foribo, añára musolman, añárar uore foroz zin asé, añárattú adai gora foribo. Mog bagine añára Mog di no faijjum. Mog hoóde koum ibáre añára Mog di no faijjum. Añára Rohingya ókkole Arkanor zominottu Mogore duñraidde no. Añára tarar mote milito óiye age zendilla accílam endilla, ítara milai no rakédde, ítara añárar hókore dhaháti gorédde, ítara añárar loi goddari gorédde. Etolla ítarar loiyó goddari gora foribo. Buzón né? Duniyai yián maze añárare honódin mind gorí no faribo, attack gorí no faribo. Hotá buijjó né bái? Añára hókolla lori. Duniyai fakka fakki gorí zane. Buijjó né? Añárattú kissúre dhoraibar nai ar. Hé, oinno zagar mosala loi, oinno zagar maze jihad goitte, iín taráttu báfa sinta gora foribo. Lekin Rohingyattú Allar nobi hoiyé torikar uore ham goitte judi hás dhora no foribo, kiyólla Rohingyar genocide goijjé. Buijjó né? Cúruttu óite, hé, dou suri óite, mane hók óite, hók óite, Rohingya koumor nam óite, dhon doulot óite, izzot óite, izzot aburu óite, bekkún hári loi baade, dheñça banaiyóre, Rohingya koumore zulum goijjé de yián koume zani faijjé. Genocide goijjé de yián, buijjó né? Amerikattú elan gorí de officially ítara genocide goijjé buli hoi. Iín genocide goijjé keéngorí? Yián saile ajib tamacá. Ajib tamacá bái ókkol. Ekkán ekkán hoi, hoile, añí hoile onora buzí faribá. Foila cúrur maze añárattú ekkán Min Aung Hlaing hoódde añárare unor zomanar maze ekká hók diyóre den, tará dui lak e dui cita koum hoiyóre mani baade un óiye, kagos pottor sáte aijjó to sobut ókkol asé dekór. Dil de ekkán hók. Min Aung Hlaing hoiyóre ibá Rohingya koum, 75 percent ítara Fosindar hór címa loiyóre táke, ítara Islam dormo mane. En hoiyóre un óiye asé añárar uggúa, tin mipi gujji uggúa añára edde cúba no soli koumore. E military zalem hókumot uçí de asé, aste aste hári, foila cúrur maze añára loi félaiye. Foila cúrur maze Min Aung Hlaing hoóde añára loi félaiye. Baade Rohingya hoóde koumi nam híyan hári loi félaiye, Bangali matát dóijje. Baade ami yó tamma puni hári loi félaiye. Hé, yar baade ekkán word card dile yián hári loi félaiye. Yar baade hoóde añára tuáñra NVC card lo. Buijjó né? Baade 10 uri óite añárar izzot óite, aburu óite, añárar mosód modorasa óite, añárar dórmo óite, bekkúnor uore hámla goijjé ítara. Buijjó né? Añárar maiyafuaindor uore hámla goijjé, añárar buraburi uore hámla goijjé, añárar komzur uore hámla goijjé, añárar mosód modorasar uore hámla goijjé, dórmor uore hámla goijjé. Buijjó né? Ítara añárar gura gura fuaindóre onor zali di félaiye. Ó bazi ókkol, añárar gura gura maiyafuaindóre moddé cín goijjé, añí ottú buzái dim, ottú uiththé hóbor. Buijjó né? Engori zulum gorí añárar de asé aijja Bangladecor maze 7 bosór. Buijjó né? Ín duniyaiye komicon ókkol dhoilla bodhoilla komicon ókkol banai diye, Rohingya zeçé zeçé refugee óiye, Bangladecor, Malaysia, Thailand, eçé ín bekkún komicon banai félai ítara. Sobut ókkol loiye bazi ókkol ítara añárar onat onat beci zane. Sobut asé, añára bana fúnni de, ítarattú document sobut asé. Buijjó né? Etolla hoóidde, añára Rohingya ókkole zodi Mog bagi ín loi maramari gorí dile, ín mari dile, hono dino ítara terrorist no hoibo. Duniyai no hoibo, hoibolla rasta nai de, gal nai de. Buijjó né? Añárattú hono dor nai. Allar modot loi añára zeddúr gorí fari, Mog ín tong gorá táki, añárattú ítara dúra no fore. Añára tarár loi milito óiye, ítara añárar loi no milatte, dahait ókkol. Namok haram ókkol, buijjó né? Sure giróstore hómki dedde. Sur, Mog sur íne giróstore hómki dedde. Hómkire dhorai no fariba, bazi ókkol. Hómkire dhorai no fariba. Hómkire dhorai no fariba. Zeto dile bokoi. Háfez Ataullah sáb dhoille 50 gili goiyó. Añárattú 1000 gua aró toiyar gora foribo, hoi. Ar ekbar hoi hotá yián. Háfez Ataullah dhoilla zodi commander zodi 100 gili do, añárattú aró 1000 toiyar gora foribo, Rohingya koumottu aró 1000 toiyar gora foribo, bazi ókkol. Ere dor nai, openly hoóidde, buijjó né, declare di hoóidde. Añárattú añárar hók buli añára Arkanor zobinor maze Rohingya ekzon baki táile do, hono ducmon añára baki táito no dibo. Añára lori zaiyum añárar hók olla, buijjó? Allah bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.